Praise the Lord. Ngiyacela sivule amaBhayibheli ethu. Acts chapter number 10 verse 34 to verse number 40. Oh, sigcina 39. So Peter opened his mouth and said, "Truly I understand that God shows no partiality. But in every nation, anyone who fears him and does what is right is acceptable to him. As for the word that he sent to Israel, preaching the good news of peace through Jesus Christ, he is Lord of all. You yourselves know what happened throughout all Judea, beginning from Galilee, after the baptism that John proclaimed, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him." Verse 39. "And we are witnesses of all that he did, both in the country of the Jews and in Jerusalem. They put him to death by hanging him on the tree. But God raised him on the third day and made him to appear to all the people, but to us who had been chosen by God as witnesses." Praise the Lord. Liphilile Nkosi livi lakho linemandla ekudala. Lokungekho liyakwenda kube khona. Baba wethu namandla onke bumnyama libuxosha bubaleke. uNkulunkulu wethu namandla onke libukhali likhalipha kwedlula tinkemba lesika nhlangothi totimbili. Ngalo Nkosi sita kuphila kwethu kuze kungena kwethu kungafani nekuphuma kwethu ngoJesu Kristu inkosi yethu, amen. Verse 39: "And we apostles are witnesses of all he did throughout Judea and Jerusalem." Praise the Lord. Thine bapostoli sibofakazi baloku Jesu lakwenda kusukela eJudea naseJerusalem lonke. Glory to Jesus. La sifundza khona Peter uthathwe nguNkulunkulu wayomhlanganisa nebantu betive, bantu labatiwa kwekuthi bangcolile, bantu labatiwa kutsi abemukeleki kuNkulunkulu, but uNkulunkulu longakhethi buso bomuntu wamthatha wayombeka phakathi kwalabantu. Verse number 34, ngiyacela ungifundzele sihambe kahle nje ngoba noko namhlanje umoya uthe kuphakaphakama awukho phasi, so ngifuna kuhamba nemuntu lofundzako longathi naye noko namhlanje urayithanyana, ngingafundzelwa ngumuntu lowetelako angaze angipholise kanti namhlanje angapholi. Verse number 34. So Peter opened his mouth and said, "Truly I understand that God shows no partiality." Truly I understand that God shows no, kuleli lami lithi shows no favoritism. Akanandzaba uNkulunkulu kwekuthi ungubani. Akanandzaba uNkulunkulu kwekuthi uvelaphi. Akanandzaba uNkulunkulu ukuthi udalwe kanjani. Akanandzaba uNkulunkulu kwekuthi kwentekeni itolo. But kulaba labamesabayo yena, glory to Jesus, uyakwati kutiveta anguNkulunkulu. Ayi, nikhona kodwa, nikhona kamagugu, nikhona kamagugu. Verse number 35. "But in every nation, anyone who fears him. and does what is right is acceptable to him. Bonke labamesabako, ake uthi bonke labamesabako. Ungamesaba yena, wemukelekile kuye, wemukeleke ufundzile, wemukeleke ungafundzanga, wemukeleke u-poor, wemukeleke u-rich, wemukeleke uhlakaniphile, wemukeleke kungathi atibambi kahle, but ungamesaba wemukelekile kuye. Kwesaba yena kuyakwenda kwekuthi lizulu, haleluya, lithole indzawo lokuhlala lapha kuwe, uthi usemhlabeni ube yi-sanctuary kaThixo ophilayo ngoba wesaba yena. Ungamesaba wemukelekile kuye. 36. As for the good news that he has sent to Israel, preaching good news of peace through Jesus Christ, he is Lord of all. Kuze ngihlale phasi, angiwayeke onke lalamanye amavesi bese siyavala. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy Lord, you are worthy to to be praised. You deserve. You deserve Singadlula nje ku chapter number 13 we Hebrews, verse number 8, just sedlule kuye sitoye emthandazweni. Lord, you are worthy to to be praised. Lord, you are worthy. You are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy You are worthy to to be praised. You deserve. Lord, deserve. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy You are worthy to to be praised. Lord, you are worthy, Lord. You are worthy. You are worthy to be praised. Lord, you are worthy. To be praised. Deserve. Deserve. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Glory to Jesus. Verse 38. And how God anointed Jesus with the Holy Spirit and the power, who went around enza okuhle. Ngifundzela lo 38 ngoba ngila ngihleli khona namhlanje bese siyaphuma. How God anointed and consecrated. How God anointed and consecrated Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with strength and ability and power. How he went about doing good, in particular, curing all who were harassed and oppressed by the power of the devil. For God was with him. For God was with him. Glory to Jesus. We are here to proclaim uYesu ogcotshiweyo. La kamagugu ake simemetele kunendoda le anointiwe nge-special anointing and ya anointwa uNkulunkulu, the man Christ Jesus. Ugcotshiwe. Na ufundza Matthew chapter number 3, liBhayibheli lithi lento yenteka embhabhatisweni. John abhizi abhabhatisa, wafika naJesu, wangena, wabhajatiswa. Lelithi liBhayibheli wathi nakaphuma emantini kwavuleka emazulu. Nakuvuleka emazulu kwavakala livi limemeta lithi, "Lona indvodzana yami lengithokotile ngayo." Limemeta lelivi after the dove lidisene lahlala etikwakhe. Sanibona, sanibona. UJesu ugcotshiwe, and njengoba agcotshiwe nje, ugcotshelwe sonke simo longasicabanga, ugcotshelwe yonke into lengema phambi kwakho. Jesus is anointed. Praise the Lord. Awungiphindzele. How God anointed Jesus Christ with the Holy Spirit and with power. He went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Lithi wabonakala ahamba enta lokuhle. Ake sithi nakamagugu tokwenta lokuhle, ngoba la ahamba khona uyakwenta lokuhle. Akakwati kufika endzaweni ayishiye injalo, and akakwati kufika kumuntu amshiye anjalo. Nangabe kwentekile wafika empilweni yakho, uyakwenta lokuhle. Kanti nangabe kwentekile wafika ekhaya lakho, uyakwenta lokuhle. Nangabe uke wafika ku community, uyakwenta lokuhle. Kwakho ukuthi umvumela afike. Angafika, lokuhle uyakwenta. Noma uoppressed, ucinzetelwe ngemandla ebumnyama, angafika yena, emandla ebumnyama yahamba. Glory to Jesus. Uke wafika eKhana. Nakafika eKhana njengesimenywa, amenywe emshadweni, liBhayibheli lithi umshado usaqhubeka, kuseviwe liwayini, laphela liwayini. Kanti njengoba khona nje ukhonela kwenta lokuhle, nabaphelelwa liwayini abati ukuthi phakathi kwabo banalokhonela kukwenta lokuhle. Lanela laphela liwayini, haleluya, wathi akwentiwe emanti athelwe timbiteni, tanele tagcwala amanti, ashintsha abaliwayini, ngoba nakafika yena lokuhle uyakwenta, utokwenta lokuhle kulendzawo, utokwenta lokuhle. Akakwati kufika kubhetha ashiye kubhetha. Nakafika kukhalwa, uhamba lapho sekucelebratewa. LiBhayibheli lithi umfelokati washonelwa ngumntwana. Nakashonelwa ngumntwana, siquku lesikhulu sasihamba endleleni siyomngcwaba. Sisaya emngcwabeni sadibana nalo wenda lokuhle. Sasinasidibana naye siquku, wasimisa wathi, "Wo, ake nime kancane." Banela bema, wathatha umntwana lofile loyongcwatshwa loye emangcwabeni, wanela wamgona, waphila umntana, ngoba uyakwenda lokuhle. Ayibakhona kodwa abantu enkonzweni, nakakhona lokuhle kuyendeka, nakakhona yena imingcwabo iyema, ngoba ufikele kwenta lokuhle. Le anointing la anointwe ngayo, uanointelwe to do good, anointelwe kwenta lokuhle. Praise the Lord. Kuyenteka ngalenye imini umkhumbi kuyabonakala udibana nema-storms, labangekhatsi emkhumbini sebayilahle yonke into emantini labe banayo, wase uyaqhamuka hamba ngetulu kwemanti. Nakafika angene emkhunjini, wafike wathulisa ema-storms, ngoba nakafika yena lokuhle kuyenteka. Noma ngabe ngilanjani ema-storms, makufike yena yathula ema-storms. LiBhayibheli lithi babukana baze babutana bathi, "Kanti ngibani lo muntu?" Ngoba nakafikile yena ikhona into letakwenta utibute ukuthi kanti ngidibane nabani, ngoba mawudibane naye lokungakalungi kuyalunga. Praise the Lord. Ngifuna sivale nganayi family bese siyathandaza. For the days of my life I shall know all the days For the days of my life I shall not I shall. Asivale nganangu John chapter number 11, verse number 17. John chapter 11, verse 17. Now, when Jesus came, he found Lazarus had been already been in a tomb for 4 days. Bethany was near Jerusalem, about 2 miles off. Only verse number 17. Amen. Come again with verse 17. Now, when Jesus came, Now, when Jesus came, he found that Lazarus has already been in the tomb for Sithini 4 Iswati, days. Sithini Iswati? Nakefika. Hallelujah. Nakwentekile nje wafika. Nakefika. Glory to Jesus. Akunandzaba sekumoshakele kangakanani. But when he comes, uma afika, noma bese bakulahlile bonke bantu, but uma afika, sewuthi makafika yena, noma sekubolile, kwedlule kuboleni, kwangcwatshwa, kwabola, sekungasahanjelwa nakhona, but yena nakafika, ngoba uyakwati kufika, nakafikile, haleluya, ama-chains ayaqaphuka. Nakafikile lokungenteki kubantu kuyenteka. Nakafikile labangcwatshiwe bayaphuma emangcwabeni. Nakafika kuyenteka, nakafika wanela wafika, haleluya, wanela wafika. After 4 days Lazarus angcwatshiwe, afika. Uthi Martha, "Kube bewukhona, umne wethu ngaba kafanga." Kanti sewufikile yena, uthi kube bewukhona. Akunandzaba ukuthi kumoshakele nini, kumoshakele kanjani, but nasafikile. Bakhona abantu kamagugu, anikhona lapha kamagugu? Sesiyemthandazweni. LiBhayibheli lithi nguye izolo, nguye namhlanje, nguye. Izolo nanamhlanje usakwenza. Verse number 20, verse number 20. Ngako Martha asevile kutsi Jesu uyeta, wahamba wayewumhlangabeta, kepha Maria wasala afukeme. Qhubeka. Martha wakhuluma kuJesu watsi, "Nkosi, kube mane bewukhona, ngabe umnaketfu akafi." Tshela makhelwane, sewufikile Jesu. Lokwekuthi umonakalo semkhulu kangakanani, yekela umonakalo, but sewufikile. Konakele, bekangekho, siyavuma bekangekho, but sewufikile. Ake uthi ufikile. Mafika konakele, kulunge, ufikile. Fundza baba, siyathanda. Uphi lofundzako? Ngako Martha asevile kutsi Jesu uyeta, wahamba wayawumhlangabeta, kepha Maria wasala afukeme. Martha wakhuluma kuJesu watsi, "Nkosi, kube mane bewukhona, ngabe umnaketfu akafi. Kepha ngiyati kutsi nanyalo Nkulunkulu angakunika nobe yini longayicela kuye." Lo logcotshiwe unemandla kwenta noma ngabe yini. Le anointing la anointwe ngayo, uanointelwe kwenta noma ngabe yini lenhle. Uyati Martha kwekuthi unemandla kwenta noma ngabe yini, but noma ati ukuthi unemandla kwenta noma yini, usene doubt. Qhubeka mama. Jesu watsi kuye, "Umnakenu utawuvuka aphile." Atshela makhelwane, tintfo takho titawubuyela tibe right. Tintfo tenu titawubuyela. 2026 ikhona i-turn around. Ukhuluma ngemntu longcwatshiwe, uthi your brother will rise again. Lokudliwa sikhonyane kuyabuya. Ake uthi ngegama likaJesu kuyabuya. Igama likaJesu kuyabuya. Your brother will rise again. Kunemandla la kuJesu kwekuthi noma sekumoshakele kulunge, kuzolunga ngegama likaJesu, kuzolunga. Awutshela makhelwane, kuzolunga. Jesu lento ikhuluma kumuntu lose afike ekugcineni, lothi sekude lokungaphindze kwenteke kumnakethu, but Jesu uthi kulo brother wakho kusetaba right. Fundza, fundza, siqhubeke. Martha watsi kuye, "Ngiyati kutsi uyawuvuka aphile nase kuvukwa ngemhla wekuphela." Uthini Jesu? Jesu watsi kuye, "Mine ngikuvuka nekuphila." Ngoba yena ukuvuka nekuphila. Lona lebekahamba entela abantu lokuhle, ukuvuka nekuphila. Nakafika kufile kuyavuka. Awuthi kuyavuka baba. Nalomshado lokubonakala ngathi uye emangcwabeni uyavuka ngegama likaJesu. Naloku bocabanga ukuthi ngeke kusalunga, kuyalunga ke. Uthi kutalunga, kuyalunga. Verse 36, ngifuna siye sisithandaze. Verse 36: Wayekhona emandulo umhlaba ungakabibi. Wadala izuba nezulu nolwandle nako konke. Jehova, Jehova, my Lord, my God. Ngako emaJuda atsi, "Asenibheke kutsi abemtsandza ngakanani." Qhubeka. Kodvwa labanye batsi utsi kambe lona lowavula emehlo emuntfu labeyimphumphutse abangeke akwenta yini kutsi amvimbe angafi lomufi. Lona ucabanga kwekuthi lokunguwona msebenzi lomkhulu wemandla kuvikela ukuthi kungendeki, kuvikela ukuthi kungamoshakali, kanti akati ukuthi lona lofikile uyayeka kumoshakale, uyenta ngathi akekho, kanti haleluya ukhona. Uyabayekela abantu bakhulume ngayo yonke indlela labangakhuluma ngayo, baze babutane ukuthi nithi uyakholwa njengoba ehlelwa ngiloku, kanti uyekelele kwekuthi haleluya atobonakalisa amandla akhe ekuvuka nekuphila, ngoba ukuvuka nekuphila. Bathi hawu, uwavulile emehlo, bekangeke amvimbe yini ukuthi angafi? Qhubeka, mama. Ngako Jesu waphindze wabibitseka wahamba waze wafika ethuneni. Belingumhume nje lombonywe ngelitshe emnyango. Nakahamba, ngoba uyathanda Jesu ukufika la kumoshakele khona, njengoba liBhayibheli lithi bekahamba enta lokuhle, tibalwe tindzawo tibalwe, bekenta lokuhle abentela abantu. Letinengi tindzawo labekenta lokuhle khona bekakwenta kumoshakele. Wafika endvodzeni leselahle litsemba, umphakathi lese ucabanga ukuthi ngeke kuphindze kulunge, ikhungwa ngemaketane, iwadzabula, ingasalala ekhaya, ilale emathuneni, itisika. But wafika ngoba uyathanda kufika la kunengxaki khona. Njengoba kumoshakele kangaka nje namhlanje empilweni yakho, ake uyekele yena, ngoba uyakwati kulungisa umonakalo. Ake umdedele, ake umdedele nemandla akhe, ake umdedele Jesu. Nazi ingxaki, nayi inkinga. IBhayibheli lithi wahamba wafika engcwabeni, wafika ethuneni. Uthini nakafika ethuneni? Jesu watsi, "Susani lelitshe." UJesu uthi, "Susani lelitshe." Ungcwatshiwe yena 4 days ago, but susani lelitshe. Yebo, mama. Martha dzadzewabo mufi watsi, "Nkosi, kutawunuka." Martha ayati situation. Uthi, "Nkosi, nakungenteka lisuke lelitshe, into letawunuka lapha asiyathi tabanjani. Labanye ngeke badle, ngoba mabake beva nje liphunga balala bangakadli, kutawunuka." Uthini Jesu? Watsi, "Nkosi, kutawunuka ngobe sekwendlule emalanga lamane angcwatshiwe." Jesu watsi kuye, "Angikakutjeli yini kutsi nawukholwa utawubona inkatimulo yaNkulunkulu?" Qhubeka, mama. Base bayalisusa ke lelitshe. I believe and I declare my life will never be be the same again. I believe And I believe and I declare and I declare my life will never be the same again. Bawenta wabo umsebenzi, balisusa litshe, ngoba lokunye ungakuthatha ngathi kulibele, kanti kuye kunemandla. Nakathi susa litshe, uyathi utakwendani. Nakathi phenduka etonweni takho, uyathi ufuna kwendela ini. Labanye bathi bambelele ngabe bakhashane nempilo, ngaba basiyo lento labangiyo namhlanje, ngabe tintfo tabo letafa kadze tavuka. Batibambelele nje ngekokuthi basuse litshe, behlulwa kuphenduka. Behlulwa ukutinikela kuye. Nawuke watinikela, nawuke wavuma, lasuka litshe. Fundza, siyavala. Jesu wabuka etulu watsi, "Ngiyabonga Babe ngoba ungivile. Bengati mine kutsi uyangiva ngawo onkhe emalanga, kepha loko ngikukhulume ngenca yalabantfu labalapha, khona batekwati kutsi ngitfunywe nguwe." Asakushito loko wamemeta ngelivi lelikhulu watsi, "Lazaro, phuma." Umufi waphuma aboshwe tandla netinyawo ngetindvwangu, buso bakhe bumbonywe ngeliduku. Azwale amabhayibheli, sithandaza. Kukhona abantu namhlanje Jesu lafuna kubentela lokuhle, labacindzetelekile emandleni kaSathane, ufuna namhlanje kubakhulula emandleni kaSathane. Labamoshakalelwe tintfo tabo, namhlanje ufuna kulungisa tintfo letimoshakele. Uyakwenta lokuhle njengoba agcotshiwe nje, ugcotshelwe kona loko kwekwekuthi ahlangabetane netidzingo talabo labamsabako nalabamfunayo.